Hawu ubani ke lo sesibhamanise kuseni kangaka sibamba umhlangano pho vulela ngena. Awuyeshe babhema. Mfowethu Golide savakashelwa nguwe namhlanje kwenzenjani sizobethi usuhlala le esikhiweni. Hayi wemadoda ixabene. Ukuthi nje njengenhlala yenza nginenkinga la ngisuke ngathatha umfazi wesibili. Manje akahluphi igoma ngifuna usizo lweni la ukuthi umfazi mangabe ehlupha wenziwa kanjani. Hayi wena mntaka babi lula kabi lento leyo. Thatha istilobhu shaye lento ibuyele kubo manje ngahluphi kubo khona luthatha induku jikjele khona lezobona nakhona. Umbone singakunika wona lo. Hawu kalula kanjalo madoda. Kunjalo nje wena mfana kaChuma. Hayi ngiyabonga madoda ngisahamba. Umfazi onjani ongahloniphi umakholo mamadoda uzomusa faka umfazi onjani ongahloniphi umakholo mamadoda uzomusa faka ngithi phoma mahlobo lapho ngizokubeza masesithathile nkosikazi ngofuna ngithi phoma mahlobo lapho ngizokubeza masesithathile nkosikazi ngofuna lapho. Njengoma boya mendweni nosibane wazama wedlulela naye njengoma boya mendweni nosikhoto wazama wasarenda naye njengoma boya mendweni nosinja wazama wedlulela naye abafazi abahambe bayotesta bosalethi namadoda sixoxe indaba sethu abafazi abahambe bayokha amanzi bosalethi namadoda sixoxe indaba sethu uloke qanqatha ithambo lenja engalilahla ngomnyaka ka-2014 imshayo maqabu lakhelela memezi ngalekhonike phansi enkayaqala wena ubhanyuka lapha ekhotha khona isimunye zakithi washwangena umlando wetinyweni emyama indolo ebukazi mfana nganandaba nokuthanda nokuzonda apha engazonda singamamazala mna noma kunjalo ngiyabathanda abantu umfakazi yibo useyiyo njalo etinduku entaba nentombi zasenkane ezakabulawa zayitholela endleleni azishanga zathi azihamba nakapha zaphekela engasuthi emaqinzi kutha yabonga egonye sivongo kodwa kamela nishaye phela awucela ningishayele lokhu uphindeni futhi sisithenya kakhulu thina ngesikola ngakithi enkayi ngisho nalawo mahloke siwakhandela ukugamula laba abangayiphethe kahle ngikuthotanya kulungiswa yindoda iyanyanyisa wona leti yokwambuzula yonke le ndawo ngokuba ingane ziyogubha ngabe kusuke yibone wena vele ubuhle bendoda zinkomo zayo kodwa wena hhayi ekhweni lakho bayakujikisa neenkomo zakho ngiqinisile siwola sasesigande saqotsha yipropriyeti emcimbini kazinja ngokungayiphathi kahle ngimshaya umaqebusha ngimshaya zaqebusha wena uyisilime esalimali akudala ngoba wasuke ekhaya utshontsha imbuzo wakhohlwa ukuthi icala limoni pho wawusuyaphi manje wawusuyawenza wena okathiwana hayi salani saliqola abantu basesiganda ngoba lapha ndizalanga labo lamathubu shem ngibonile ipost yakhe lisushintsha istudio usiyarekhoda kwayani hawu ngiyabadabukela abantu babayani nani boyani ningabothatha ezinye izinothongwane nje zizonihlukumeza lapha estudio esikhulu kangaka ngimshaya umaqebusha ngimshaya zaqebusha okay zaphuma intamba ibheka usibani wavela wathi abantu bayefana mntakamama zaphuma intamba ilandelana ibheka usigodi wavela wathi final sickness ithe mase ibheke kuzinto wavela wayichulela umagosha nje hawu nkosi yami wathikela kumlando wetitinyoni emnyama ngoba mina ngifuna kusiyefika kwampumelelo sibaningi ngase ngithi ake ngikuzame nje na uthola into yokwenza empilweni wena le
kamnandi yephele mondo ngisho le mondo wakuthoma ngaphi yeope mondo ngisho le mondo wakuthoma ngaphi kamisa nithele mfana ungaphika ngami yokugela emgwaqeni njengethale mona baqinisile impela mabethu ungazi kufana nokungaboni wena ungishaya kanjani ungangazi ngoba kuthiwa umntwana ushaya ngabakwabo okusho ukuthi uvele wantshuma nje njengomsizi osola amabhreki wena umaqabuli igama lobunsizwa ngitshona leli gama walithola uma uqabula iy'londa sebekushayile abafana zokuthunuka-ke mina kanti umaqabula ngani hhayi yiloko ufana uhlala gqoka ibhuluka lenavati eliyi-sky blue engaselithiswe ilanga kodwa hhayi vele kuyafana ngoba ngeke umazi ngimshaya umaqabula ngimshaya zaqabula safa ngabantu abathengela izikipa eziyi-green ne-white khona kuzothiwa ngabalandeli safa ngabantu abacelwa ko-Facebook kuthiwa ngicela ungikhulumele lapho khona kuzothiwa ngiyaziwa hhayi lezi bekungamanqampunqampu nje kuyothi kungahlangani ihora nyobuya nazo seziphelele ngisanqonde ngokuphelele mina ngisho ngoba entosini ngizalwa unyatikana ndoda kubaleka umuntu wangikhomba waquqa izandla ndoda kwenze njani jubula ngingaze ngijubule kanti ebeleni le ngoma ngayincela kugqamalaza khomela ntombi kumina isihlahla sogagu ngonyaka ka-92 sakhula kunjalo sisadliwa zimbuzi sikompile